Dau lygad ar un wlad. Yn seiliedig ar ateb y pennaeth Seattle, pan geisiodd arlywydd America brynu rhai o diroedd yr Indiaid yn 1854. Rwyt ti'n gweld y tir yn wyllt. I mi, mae'n ardd erioed. Fflamau a thân a deimlu di, minnau'n teimlo'r coed. Cig a weli lawr ffroen dwn, gwela finnau gnawd, croen a ffwr yn dy feddwl di, yn fy meddwl innau, rawd. Rwyt ti'n gweld argau a phi bellu dŵr, minnau'n gweld afon fyw. Rwyt ti'n cyfrir lle yn ddarnau aer, minnau'n ei gyfrin ddiw. Rwyt ti'n gweld y ddinas yn tyfu o hyd, rwy finnau'n gweld y ddôl. Rwyt ti'n gweld cynnydd, minnau'n gweld y ddeiar na ddaw nôl.